Tere! Ma olen Märt. Yes. Kujutage ette endale ühte telekanalit, näiteks TV3, sest et ma räägingi TV3-est. See on selline kanal, kes on suutunud endast jätta täpselt sellise mulje, et nad konstantselt on hästi hädas oma vaataja numbritega. Ja nad üritavad kogu aeg leida lahendusi, mis moodi tuua midagi lahedat välja, eks ole. Ja nad alati kuidagi kukuvad näoli. Üks hea näide on sellest, kohe võtta näiteks, 700 uudised oli pikka aega minu arust üks kõige adekvaatsemad uudiste saateid, sest et selline klassikaline uudiste saade a la Aktuaalne kaamera, eks ole. Aga siis, kuna Kanal 2 tegi nagu sellist meelelahutuslikku asja, seda reporterit hakkas tegema, siis nagu TV3 ühel hetkel nad vist mõtlesid, et kurat, et äkki peaks natukene nagu võtma šnitti, ehk siis nagu täiega võtma šnitti. Ja siis nad otsustasid, et nad teevad ka meelelahutuslikku uudiste saate, aga selle asemel, kuna noh, ma panen käe südamel, ütlen ausalt, minu arust reporter ei ole maailma kõige parem saade, eks ole, siis kõige hullem asi, mida saab üks telekanal teha, on teha järgi seda. Sellepärast, et see, mis sellest välja tuli, on minu arust lihtsalt, tere, me teeme reporterit, aga me oleme 48% sitemad kui reporter. Palun tulge vaadake meid. Ja loomulikult see nagu ei aidanud absoluutselt, et see uudiste saade on täiel kõnts, minu arust on kohutav. Ma ei tea, kes seda vaadata suudab. Aga, kuna vaatajanumbrid on ikkagi kesised, siis nad otsustasid, et 700 uudised peaksid algama 18.45. 700 uudised hakkavad 18.45. 700, 18.45. Lihtsalt sellepärast, et alustame varem võibolla siis inimesed, et tulevad meie telekanalile siis inertsist nagu jäävad umbes. Täiesti, noh, õudne, kole õnnetu. Loomulikult ma võin eksida, tuleb välja, võibolla näidake mulle uuringuid, vaata Märt, siin on näha, et tegelikult TV3 on kõige vaadatum telekanal Eestis. Hui. Aga mul, nad suudavad endast hästi meeleheitliku mulje jätta. Aga siukene saade nagu pühapäev Sepoga ja... Noh, loomulikult täheks see oli nagu suure komöödi õhtu, noh, vana hea reporter, Kanal 2 teeb ja siis TV3 mõtleb midagi järgi teha, aga need ühel ajal saabusid selle Eesti armas ja sellest oli isegi juttu pikalt laialt ja. Aga point on selles, andekad näitlejad on teleekraanil, Ago Anderson loob karakteri Endel Kellap ja kõik naeravad, sest et see on nagu tore iga pühapäeva vaadata Endel Kellapit, noh, sõike väike friik ja... Ja kõik on tore. Ja siis inimesed said nagu aru TV3-es, et kurat, et rahvale nagu Endel nagu väga meeldis. Ja siis ta mõtlesid, et hakkaks nagu lüpsma seda. Let's fucking milk that cow. Ja siis nad tegid Kellapite seriaali. Mis on minu arust teiste õudne. Ja ma vaatasin ära 3 episoodi Endel Kellapit. Mis te arvate, kui teeks veits... järel vaatamist ja vaataks, mis sarjaga tegu on. Võtame siis nüüd esimese episoodi ja vaatame siis, kui hull saab üks sari olla tegelikult. Ma teen seda elus teist korda. Ma tegin esimest korda sellest asja Savisaare protsessiga, eks ole. Ja nüüd teine sari ja see algab ka mingisuguse lollaka tiitriga. Ja okei, okay, ma saan aru, millegi pärast, et kas banaanid läksid raisku, see läheb kellegile korda, okei? Okay? Okei, okay. Aga anti elemantidele banaanid ja aga mind huvitab need teised asukad, kas need on siis töötajad või... Endel kullakene, kuule, kas see töövestlus on ikka hea mõte? Ära mine, jää koju! Ma teen sulle koogelmoogelit ja sügan selga! Kas me saaks kokku leppida siukse asja, kui me teeme komöödiasarja, siis esimene nali võiks olla hästi läbi mõeldud, et on see äkki võimalik, et kõige esimene nali on siuke, mis paneb rahva ikka naerma ka nagu. Ma teen sulle koogelmoogelit ja ma sügan su selga. Ja paperit ei ole. Oh issand jumal, ootama toon. Tänapäeval ju kõik tahavad ainult raha, iga liigutus maksab. Vaese inimese seljast kooritakse 7 nahka. Mis moodi? 7 nahka? Ja sina mutku aga maksa.
Need kõik need riigikogu liikmed ja ministrid, nendel on kõik tasuta. Aga noh, oleme siia maa nii hakkama saanud, saame edaspidi ka. No veel. Mis on jumal, mis sa raiskad paperit? Okei, teine nali on see, et tal ei ole paperit ja siis ta üritab hästi väikse paperi koguse, kui ma perse pühkida. Tira. Aga mind hakkas praegu sihtgrupp huvitama. Et tekst on nagu selline, et jah, et meil siin on elu raske ja riigikogulastel on kõik on tasuta. Kas selle saate sihtgrupp on nüüd kõik sellised valitsuse kallal vingujad, kes nagu Facebookis, sellised inimesed nagu Pada, Hermine, Asia, Iva ja Karmaline tervendus. Kas need on nüüd sellised inimesed, kes hakkavad siis vaatavad seda sarja ja mõtlevad, et oh jah, see on nii imeline, see on täpselt nii ongi, vaadaku kui raske on lihtsal inimesel alada. Kas see on sihtgrupp või? Jätame selle nüüd meelde, et see on ilmselt sihtgrupp ja vaatame edasi. Ema! Saite aru näljast, et ta lükkas ukse lahti, lükkas ema nagu peitu ja siis ei saanud aru, kus ema kadus ja siis hüüdis ema, et kus ema on. Jopp, Antonia. Komöödia sari. Ma vaatan parema meelega, mis Savisaare protsessi, see tegelikult rohkem nälja. Neli mees tõssid sind üles, need on ju omad kõik. Ega siis keegi normaalne mees ei pane omale suhkpükse jalga. Okei, ei, ma saan nüüd aru. Nüüd mul on selge. Sihtgrupp on mul selge. Inimesed, kes virisevad, et lihtsalt inimesel on elu juba raske ja siis, et riigikogulastel on kõik tasuta ja kõik need tantsed paletis, need on kõik homod. Mul on nüüd selle saate sihtgrupp selge. Need ongi sellised madala laubalesed, sellised rahvaühtsuse erakonna, sellised valijad ühesõnaga. Vähemalt on hea, sarjal on sihtgrupp. Aga jälle, jääme selle sihtgruppi külge ja siis vaatame, jätame selle meelde ja vaatame edasi. Aga sul bussikaart on ikka kaasas. Vaata, et sa ei unusta bussis vaktsineerida. Vaat selle eest peame Edgar Savisaarele tänulikud olema. Tema tegi meile tasuta bussisõidu. Tema ikka hoolitseb vaeste inimeste eest. Ja nüüd jõuame ühe esimese üks suurema probleemini. Sihtgrupp hakkab veid segi minema. Meil on nagu selge sihtgrupp oli siiamani olemas, kuule, et toidame sellised idiootsed eestlase, kes arvad, et kõik paletitantsed on homoodi ja et kõikidel ja et riigikogulastel on kõik tasuta. Ja siis viskame nalja sellise vana inimese üle, kes ülistab Edgar Savisaart. See ei ole see sama sihtgrupp tegelikult. Ei ole. Aga millegi pärast on niimoodi otsutasid teha. Ja fuck you, et sa kirjutasid, et valideerimise asemel ütled, et on vaksineerimine. Siis on see ei ole naljakas. Joh, ei, no. Ma panen ise ukse kinni. Kas Estonia teater? Ega teil täna jälle seda luikede järve ei ole? Kindel või? Mis teil on siis? Kalevi poeg. Ega seda Kalevi poega teil mõni homo ei mängi? Tegime sama nalja uuesti. Tegime selle nalja nüüd uuesti. Sest et esimene kord, kui seal koriduris oli, siis see oli nagu siuke sit, et proovime, teeme sama nalja ühe korra veel, et siis nagu on võibolla wuhuu, võibolla siis tuleb nagu paremini läbi. Nii. Mis moodi selle nalja võiks lõpetada, huvitav? Mis moodi see nali keerata nagu naljaks veel nagu rohkem edasi? Huvitav, mis moodi me seda teeme? Ma tean, las ma mõtlen nalja. Uulud naljakas on see, kui me teeme niimoodi, et tal pannakse nagu toru ära. Hallo! Hallo! See on päris sari. Seda peal on kulutatud raha. Päris raha. Uvita. Kes siin nüüd viimus? Kes seal on? Leili! Leili, sina jumali menu! Astu edasi! Astu edasi! Merle Palmiste mängib Liina Tennossaart. Sest et see karakter on fucking Liina Tennossaar. See punane paru... Merle Palmiste mängib Liina Tennossaart.
huvitav läheneminen nagu selles mõttes, aga ma tulen paastu laagrist. Issand jumal, käisid ennast näljutamas. No tule ruttu edasi, ma olen sulle kohe midagi näksinest. Ruttu. Issand jumal, ja selle eest siis ei antud mitte midagi süüa. Aga tõst. Näe, võta sülti ka. See sülti tegin ka ise. Ja võta sardelli. Oli ka väga huvitavad inimesi. Te ikka saate aru, et see on nagu naljakas. Et ta oli paastulaagris ja siis ta läheb teise inimese külle ja siis sööb hästi palju. Et see on naljakas, et see on nali. Saate ei aru sellest, jah? Mul on hea meel, et te sellest aru saate. Täiesti uskumatu. No, kes ta oli? Evelin Ilves oli. Proua Evelin rääkis. Mis tükke see Toomas Hendrik voodis tegi? Issan, mis ta tegi? Issan, jumal, no ma ei saa kõva häälega öelda. No. Issand jumal! Issand jumal! Okei, anke mulle nüüd andeks. Võibolla ma olen nii noor ja loll ja ma ei saa asjadest aru, eks ole. No ilmselt olengi. Mis moodi see naljakas on? Jõu, ma olin paastulaagris Evelin Ilvesega ja siis ta ütles, teate, mis asju Toomas Hendrik voodis tegi. Teate, mida ta tegi. Ma ei saa kõva äälega öelda, sellepärast, et ma olen korteris sinuga kahekesti. Kas see oli lihtsalt see, et ma ei oska mitte midagi kirjutada, mida sa Toomas Hendrik tegi? Ma tean, ma kirjutan niimoodi, et nad sosistavad üks ja selle kõrva lihtsalt. See nali ei tule ju läbi, see ei ole ju naljakas. Naljakas oleks see, me kujutame ette Toomas Hendrikut mingisuguses, ma ei tea, oletame, kirjutame, et talle meeldis näiteks seksi lisada, ma ei tea, hapukurke või no, ma ei tea, see ei ole naljakas nii kui nii, eks ole, aga kuidagi, see ei ole naljakas, kui see jääbki mingisuguseks müstikaks. Ma ei saa aru sellest. Miks see oli vaja üldse sisse kirjutada? Aga ma saan aru, see on ilmselt ikkagi mingisugune sihtgruppi, see lolli eestlase sihtgrupp, nagu on see, et ikkagi kõige olulisem, kõige naljakam asi on see, kui teise inimese voodi elus nagu hakata snorgeldama, nagu see on nagu naljakas. Ainult, et tegelikult ei ole. Aga pohui, ma sain aru, et siin on tegelikult juba see skripta nagu perses. Okei. Skandideerid veebireporteri. Kuum48 on kõige kiiremini arenev uudisteportaal, et meie eesmärk on saada Eesti juhtivaks online uudiste keskkonnaks. Mis arvad endel, mis on veebireporteri töös kõige tähtsam? Ja, paku! Ma arvan, et internet. Ühesõnaga, selles stseenis, ma seletan, keegi ei viitsi kuulata, kui see Ender räägib. Siin toimub nüüd stseen, kus kohas visatakse nalja sellise kiire meedia üle. Selline kiire, mõtetu, prügi meedia. Noh, Kuum48, näiteks siis nagu Elu24 justkui. Aga muudame ära, paneme Kuum24 korda 248, siis on kõik hullud naljakas, kõik on hüljased. Hüljased, pohvi. Ja see on tegelikult nüüd kummaline, sellepärast, et see sihtgrupp, kes seda saadet nagu vaatab, need lollid eestlased, nagu kellele tehakse nalja, kas need ei peakski olema just need, kes nagu tarbivad sellist meediat? Miks te siis selle meediule nalja teete? See praegu, ma saan aru, mida te üritate teha. Te üritate teha nalja nagu lollile eestlasele ja siis üritate nalja teha sellisele intelligentsemale eestlasele. Vaata, siin on nagu väikene sotsiaalne kommentaar, et meie meedia on nõme. Noh, toome näiteks meediast ühe näite ka, kuidas meedia on loll, noh, selline analoog. Oletame, et mingi Z-klassi kuulsus, Märt Koik näiteks, eks ole. Postitab Instagrami video, kuidas keegi on visanud paberit peldikus maha. Ja siis mingi hästi sitt välja on mingisugune, kes imeb pastakast uudiseid välja, nagu näiteks Kroonika, teeb sellest uudise pealkirjaga, et näitleja Märt Koik läks marru. Et tehakse nagu sellise meediule nalja. Nüüd mul ongi nagu siin tekibki see probleem, vaadake, teil on, jääge ühele sihtgruppile kindlaks. Aga nüüd ongi, meil on süsees on kaks asja. Endel teeb tööd või otsib tööd või on tööintervjuul ja siis on Endeli ema, kes räägib oma sõbrannaga.
kes väänab tal siis jala kaela taha sellepärast, et see on naljakas. Ja siis liigume edasi sealt kuhu. Hakliha-kaaste. Esimese episoodi nagu kokkuvõte on selline. Endel läheb tööintervjuule, samal ajal tuleb tema emale küll naine, kes on, ma ei tea, Liina Tennussar, väänab Endel emal jala kaela taha. Endel tuleb tagasi koju ja siis ei lähe enam tööle. Ja see kõik on... kestab üle 20 minuti ja on täis mõtetud sitta, nagu lihtsalt fillerit täis. Aga selle esimene episood, õnneks on üks episood veel ees, millele viskame pilgu peale, näiteks nüüd, kohe. Ma juba selgitasin teile, ravi nõuab raha, aga raha teile ei ole. Aga ma võin teile tasuda naturas. Joppen puh, no... Igalahes, teine osa, kujutage nüüd ette, helistatakse Mart juurele. Tere Mart, kuule, me tahaks siukest, noh, kuulu meid ära. Kellapid ostavad loteriibileti, siis tuleb välja, et see on võidubilet. Ja siis nad kaotavad selle bileti ära. Kas sa saad sellest lühikesest kolmest lausest teha 20 minutilise episoodi? Sai küll, jah. Emo, ma ostsin pudelite eest loteriibileti. Sand jumal, sa ostsid toiduraha eest loteriibileti. Mul sisemine hääl ütles, ära osta süüa, osta loteriibileti. Vaadake, ma ei ole nüüd filminduse koha pealt nagu perspektiivi kunn, eks ole. Aga see kaader on minu arvast ikka täiesti perses nagu. Teoreetiliselt ta peaks seda piletit ju näitama oma emale ja ta peaks oma emale ka otsa vaatama. Ma saan aru, et mängitakse, objekte on vaja mängida kaamerale välja paremini, et ma ei saa nagu näidata oma telefoni kogu aeg nagu sellisest nurgast ainult, eks ole. Kui ma tahan näidata telefoni peal pilti, et siis ma näitan seda nagu, ma keeran selle välja. Aga antud olukorras... Endel peaks vaatama hoopis kuskile mujale. Praegu mul on selline tunne, et ta vaatab lihtsalt diivanit, räägib diivaniga, nagu diivani padjaga, mille peale inimesed istuvad. Ma lihtsalt ütlen, ma loodan, et te saate aru, et see loteriibilet käib Endlil, kord on see vasakus, kord paremas, siis jälle vasakus, siis jälle paremas käes, et ühesõnaga siin on nagu continuityga on ikka veits perses, eks? Aitäh. Nüüd aga superloto tänased võidunumbrid. Superloto. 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 Andke nüüd andeks, nüüd ma ei saa aru ja see on halb. Kas see ongi niimoodi mõeldud, et see on superloto ja ta ostis vikingloto bileti ja ta ajab need segi? Kas see on nali? Või on lihtsalt see, et you guys fucked up? Bilet on sinu käes. Ei ole, bilet peaks ikka sinu käes olema. Annab minna. Ma ei ole enne näinud ühtegi Eesti sarri, mis üritaks nii meeleheitlikult Benny Hill olla kui see praegu nagu. Sest see on täiesti uskumatu. Kohutav sarri. Aga põhimõtteliselt see ongi teise osa nagu plot üldse. Kõik. Seal oli alguses ja lõpus on siin see arsti jut, kus ema läheb arsti juurde, raha ei ole ja siis... Ja kõik, aga see on nagu kolmandas osas nagu rohkem teema, et räägime nagu kolmandast osas ka ja siis ma räägin sellest. Aga
üks küsimus mul ikkagi nagu tekkis ja see on seotud selle, ikka selle kuradi loterii piletiga. Et see loterii pilet, mis meile näidati, et näed, et Viking Loto ja siis oli särsku Super Loto. Siis miks ma arvan, et see oli tegelikult, et see ei olnud nagu mingisugune nagu mäng, et vaadake endilust siis vale pileti. Ei, see oleks liiga andekas selle käsikirja jaoks. Mul on lihtsalt, mul on tõestus, ma olen nagu, mul on tõestus, et see oli nagu kuuf, et nad keerasid persse midagi. Sellepärast, et me näeme seda piletit maas vedelemas veel. Ja siis on see Euro Jackpot. Kuidas on võimalik, et produktsioon on nii fucking laisk, et meil on teise lotopilet, seal peal on teised võidunumbrid. Kas te arvasite, et me ei näe seda või? Stop being so fucking lazy! Vaatame kolmandat osa ka või? Vaatame, nii, kolmas osa, palun, roll tape. Oota, vaatame veel korra televiisorist, ega siin Mustamäe kandis kuskil neid suuri hinnaalandusi ei ole. Tallinnas paljastati illegaalne elundiäri. Sadu tuhandeid eurosid pööritanud kriminaalne skeem jättis tavalised eestlased ilma siseelunditest, mida ei saa enam kunagi tagasi. Minu arust on see lahe, et nagu kolmandas episoodis on loeb uudiseid täpselt see sama inimene, täpselt samas kostüümis, kes eelmises osas luges lotonumbrid ette. Eelmises episoodis tutvustati meile siis ühte arsti, kes ei tahtis suure raha eest endele ema ravida. Ja nüüd siis selles episoodis see nii-öelda lugu jätkub, aga siis enne ette mängitud suur elundite röövimine siis viitabki nagu nüüd sellele, et tegelikult see arst siis ongi suur elundite röövel. Aga millegi pärast mängib see stseen välja niimoodi, et arst vaatab endele ema üle, kus juures nad isegi ei mängi enam nagu selle asjaga, et see on päriselt naine, vaid nad mängivadki, nad näitavad reaalselt seda paksu naise kostüümi, nad näitavad seda reaalselt välja. Nad lihtsalt näitavad, näed, vaadake, see on tegelikult Raivo ja Tamm kostüümis. Mis tekitab must nagu selle küsimuse, et nagu, mis kuradi žanri ma üldse vaatan? Mul on lihtsalt kõik täiesti segi, ma ei saa enam mitte sittega aru, ma ei saa enam aru, kes on sihtgrupp, ma ei saa mitte munnigi, mul on lihtsalt kõik nagu puff. Ma olen lihtsalt täiesti nagu löödud, ma ei saa aru, mida ma vaatan. Ja siis kogu see asi lööpab sellega, et endele ema kirjutab arstile rohtusid välja. Ma lihtsalt ütlen seda ühe korra uuesti. Endele ema kirjutab arstile rohtusid välja. Mida vittu? Kus kohast see tuleb? Aga samal ajal endeli juures on meil tehtud väga, väga hea otsus. Jan Uuspõld mängib karaktereid. Ja see on minu arust hea otsus sellepärast, et Jan Uuspõld mängib karaktereid väga hästi. Küll aga üks karakter on kuidagi, minul oli küll üle ebamugav ja piinlik seda vaadata. Tšau endel, musika. Tee uks kohe lahti. Ma olen maailma kõige seksikaim naine. Endel, kas tahad minuga aega veeta? Endel, mu keha karjub järele. Sest et sina, Endel, oled maailma kõige seksikaim mees. Endel! Ma olen sinu seksi kiisu kurnjau. Endel, abiellume. Endekene, tee uks lahti. Ma näitan selle oma kiisukest. Pole mõõted, vaad! Ma näitan selle oma kiisukest. Ma näitan selle oma kiisukest. Siis see tuleb sitramaturgia. Ühistu esimees mängis filmiresissööri. Ta mängis mingit rikkurit ja ta mängis naist kahjuks. Ja Endel nägi need kõik läbi ja ei lastnud teda sisse. Ja nüüd järsku laseb ta ühistu esimehe tuppa sisse ilma igasuguse nagu maskeeringuta. Lihtsalt, ta on järsku toas. Ma vaatasin seda, mõtlesin, oota, aga kuidas ta nüüd tuppa sai? See ei ole loogiline. Ja siis tuleb sinna juurde üks väikene lisa, nagu pärast seda, kui endele ema on siis selle reaalselt tapmiskavatsusega inimese lasknud tuppa sisse,
kuuleme me siukest asja. Miks sa selle hirmsa inimese üldse uksest sisse lasid? Ma olen sulle selge sõnaga öelnud, ära lase mitte kedagi uksest sisse. Aga ta ütles, et ta leidis õuest minu kadunud tati kolli üles. Kust ma teadsin, et ta valetab? Kas sa tahate mulle öelda, et endel on selline mees, kes ei lase inimest sisse maskeeringust hoolimata, sellepärast, et ta näeb läbi, te olete ühistu esimees, teid ma tuppa ei lase. Aga tati koll on põhjus, miks inimene tuppa sisse lasta. Ja see oli tapmiskavatsusega inimene. Miks te lasete tal lihtsalt korterist välja minna ja miks te käitute nagu see oleks täiesti normaalne? Kas see on nagu see maailm, kus te elate? Kas see ongi niimoodi, et oh, ei tapnud ära, siis järelikult kõik on okei või? Ikka vahtisid enne ka, ma olen mitu korda siin keelanud, ei tohi vahtida. Sa keelasid jah, aga mina ikka vahin. Veronika on nii ilus. Kas sa saad nüüd pesema? Mars vanni tuppa pesema ja siis magama. Mis mõttes mine magama? Mis mõttes mine pesema ja magama? Just oli väljas ju laus päev. Miks peab endel päeval magama minema? Ei ole kerge olla endel kellapi ema. Need olid nüüd kolm kellapite osa. Rohkem ma ei vaata, sest et ma ei taha. Ma võiksin tervesel aja vältel oleks võinud tegelikult Netflixis midagi head vaadata. Mõnda head komöödisarja. Üldiselt ütlen ma ikkagi seda, näitleja tööd on selles tegelikult selles sarjas head. Näitlejad on kõik väga head. Minu jaoks on hämmastav, et Mart Juur sellist asja kirjutab. Aga Mart, more power to you, lase käia, tee mida iganes sa soovid. Aga lihtsalt ma ei näe seda sarja nagu heas valguses, sest et see on hästi halb ja see on selline, nagu ma juba enne ütlesin, see on selline TV3 lüpstud asi. Kuulge, kellapid läksid peale, teeme ühe fucking sarja äkki nendest, sellepärast, et äkki siis me saame kolm vaatajat uurida, sellepärast, et me sureme ära, kui me rohkem vaatajat ei saa. Mina olen Märt ja see kahjuks oli kellapid. Palun ärge vaadake seda sarjast, see on halb ja enne kui mingi naljanin hakkab ütlema, kas on köök parem ei ole, esiteks ei ole minu köök ja mul on jumala pohvi, kas te vaatate kööki või ei vaata. Tšau!